sadar tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya next session mungkin kita buat debat menulis kemampuan koherensi bunda Kak. Udah follow room kita dan juga buat maksudnya jadi nilai negatifnya loh buat debat ya. Oke. Mau lihat ya mau lihat ya ditulis selanjutnya. Berikutnya Sebenarnya dilan ni roak. baik nama unang ditor apo amang kota pasaha jutu akadongan apalagi amang paatan dangarong lupa suara na binigi. Iya, nanti yang lain. Silakan. Iya, oke. Berikutnya sebelum menanggapi lagi pertanyaan dari Amang Simanjuntak ya, terima kasih Amang. Tung macai do suku-suku memang ikosongoni do Mang. Oke, kita beri kesempatan dan waktu untuk Amang Patan Sinurat untuk memberikan tanggapan, masukan atau mungkin ada pertanyaan dari Amang mengenai tema kita di sore hari ini Amang. Mau lihat oras madita sa sudena. Horas. Oras amang udah. Oras. Nah, adoras so kusuk-kusuknya mang simajutak manganalisa nama balu semartujung majo. Napingau bigi memang na jelas intina ala sumangadati dangsian adat. Ima di satu sisi. Arang dulu di sisi lain nama balu semartujungon adalah istilah mabalu semartujung. Arang di sisi lain ini adalah suatu istilah. Bahasa gabe istilah ala semariboto mana bapak napengamoding. Nah, memang pada umumnya mabalu semartujung ina ala sumangadati. Jadi dang boiro tutu hula-hulana takas pasaton tujung ala marutang depe. Nah, 5 alai tong dono dokonon mabalu semartujungon adalah suatu istilah dalam pengertianna ibana dangarungi botona. Pak na pengah mate. Jadi kelanjutnya untuk suku-suku ni amang simajutak boydot saput sada 2 tulu boy asal mah siana ada sude artinya ada ba ialak buruta ialap siana adat moding suamina dan itujungi hak ni hula-hula tong alanang ipasa ada nagok di hak nama musing manujungi boruna songondoknya maksa jutak nakaning mangoli pertama ya dati mangoli paduahon ya dati museng na patulion ala wala siliban tuna pertama tong boru margai manujungi boruna na padua ope boru tong margai manujungi boruna nama balu do boruna pengertian ni tujung atau ide sedokon molo tujung molo apang ina di jolo hasuhata di puri pinukan ni putana parjolo yuto nama siap puri molo dung dialap tuhani sada ama pasahatom masa putusi molo dung dialap tuhani sada ina pasahat tuna mangul pasahatom matujung molo di pasahat tuina saput ini dokon tong artina molodung dialap tuhani ama pasahatam masapu tusi pasahatam matujung tuna mangulu itu tong. Jadi na jelas na kebetulan memang pemerhati jala pelaku ada do memang na jelas molo sian ada do perdalanna tentu ada do mangalusi jadi butima ima tanggapan sian mulate. Oke, terima kasih untuk tanggapan sian Amang Patan Sinurat ya. Oke, berikutnya kita serahkan lagi mic-nya kepada Amang Royal ya. Nakaning na tersila di do Amang tutoro. Ate Amang. Halo, Amang Royal Sinaga. Dang baga jaring aku bareng jaring aku.
Ay do na holan na mede mo Manangin-nangin, huwere nga mga mulai siya naro. Okay, bagaimana tanggapan ni Amang? Ya. Dokter bagi, yang manangin-nangin mau dokter bagi jaring aku dang melebu. Oke. Oke Amang. Oke, berikutnya kita berikan waktu untuk Bapak Blue Hairs menanggapi sian pertanyaan. Oke, jadi aku tanggapi jo sautik na keperjolo sebelum tulai si majuta suku-suku ni amang namargota. Ido, herana lok do perohani Amang inakaning. Iya. Jadi sebenarnya ada pengertian na makna ni udah setujungi menutuk si malolong, menutuk si pareon di sadaina iko merpinggol harpe mak kok mabigi hata kanina do tikina pasah tujungi alana nga diboto songon pinatorang inang perbata menaking ketika mebelu sadaina gudang do hata dirga salah mau duku be salah disima ibana di pasah udus tujungi udus neduki ikut tutuk masih malolong na dalam marpinggol harpe memang mabigi hata ido amang namar kota molo makna na sebenarnya ikut rodo hata tu sadaina na mebelu Potong aja mang. Maksud tuh di sini, asa ibu tok kadang anodo, baik kamu baju pengertian itu bahasa Indonesia. Molo bahasa Indonesia agak moldo amang anong molo hita makatai habatakon non adang sudi boy ta bahasa batakon aka padohan na dihala batakon contoh nama mamang molo nyoman ni unang pala do mebelu somar tujung agak repot lo hita bahasa Indonesia no pitu hari pitu borong pirang dapat itu bahasa Indonesia no bahasa Indonesia ho nang dapat cuma naking setiap bisa otik dihala amang patan si ada nak marganila amangon patang sinura adong hubigi nakin bebe songon nas berbeda di pemahaman ko mang dang naman lahon na ndok ni ala amang ada gabi songon na berbeda tersingot na sematujung gabi di dokok kamu na sorong iboto na manang na sorong na tuwa-tuwa na samariboto pihala adong lupat doha di halak batak iya mang dang adong di halak batak na samariboto ay adong doborun bapak tua na anak ni bapak tua na adong dan ni bapak udah na anak-anak mau mengulahon ada kita marga dua mang dang pribadi jadi mungkin di son mungkin agak berbeda kita emang ada kamu nak kongani tarsingo padoha mebedi sumar tujungon naung nasorong may botona terus nang modding orang tua na jadi edang naik kon orang tua na manaruhon tujung amang manang naik botona na jelas marga ido ay marga tutur huta adat ido odolat di kita jadi dang adong di halak batak nasa mariboto dang di boto halak batak istilah nasongon justru si toro iboto do biasa na molo di songon ido padohan na waktu si amang molo ni halak amang jare mo siya na kung rokon halak amang molo manguli parjulo dia dati manguli pa dua halikon ni halak amang dia dati agak bingung asawti atar buharu dalan nyon artinya bapak na disetujui 2 hari bapak nama jalo pas samot sasada anak agak unik lo tongon jala mungkin bodoh gabi bahan dihita kira-kira mulu 3 hari menguli anak nasi di jalo amat tayro haro udah pas samot oro do amat tay pangulian anak no 3 hari molo pe adong tabereng jelas di siulala adong madok dang ador si pe huti-huton artinya dang patokan dia bataki molo pe tungarong melenceng sian na adong molo nong dia lucia morong hea contoh de kamu idang ador sipai huti huton na huboto di hita molo mengudu dope nani ala ni anak ta kan mungkin logika na ta situ di mana musim mengudu tu nasing apalagi mama lo nungaro marianak kon totu molo pe adong diulah ni mana di luar ni pamotohat kan molo gabilai mana tu nasing di bani mana desi ada boy di patu bani mana di luar di pamotohat kan anggo di julunya tu-tuan ya kina udang adong molo di situ pe parumain na gabi dia dati musim menguli anak na huboto song naswanong ale molo gabi tu dua nasing di buah ni mana artina secara adat kita makatai dang di bawah 2 tahun alana nak kongani marga tutur huta adat nani ulahon ni mana di sada 2 tahun dang mungkin diulah ni mana 2 hari dang di calo pada datan ale molo di pe mana tu dua nasing bisa jadi artina dang sapa motan ni luat asal ni mana oni alana nak di sirokon amang buiro menguli di so dia dati menguli muse dia dati song naso masuk alai mau lebih dari luat alani aha urok songoni odolan ni halak kita ido
dalihan na tulu ma tumpuan na parjolo didok mesedisi penjabaran nai marga tutur huta adat moloon beda huta bodo diulah honon boy adong nama besongoni boy alai molo di paradatan do manang di hutan nai mana mabe 2 hari songon di jalo yakin orang di jalo amang terima jo tanggapan ni hala amang patan boy manong di pada pokna tersingok tu suku-suku ni amang 5 juta kon nakin nya perjulung aku baik tanggapan amang menjuta nakin alahira sarupa na natahon na waron ko na kung nahono patorang tuamu jadi mungkin hola beda na hola nondo ada kita terfokus memang terhodok mo lagu tetep na pasugi mungkin di juru ni bagas nabido di bain anak ada di kota ona lang ahani ulahon song naro ko ni gabi tu rumah duka di jalo nata na perjuli duka be di jalo do am di jalo lulus tujung di si ada nang dakong dong amat taping memang mulu ulus tujungon adong do namang ada di kemudian hari adong ketika diboto ka ngamar nga marujung behelana lang dia datian ape ala dau dang rona sida tu boruna ala jono tu nasida di pasah ulus tujung boy dang di juloni bakti adong do namang ulah songoni adong ido mo aku boto amang 5 juta mau date mete bayrong amma Oke. Kan host. Ayalana butido itu host. Kurang gobe kadongakta na manotonon tidak memahami sepenuhnya tentang tujung. Iya. Jadi kita kembali kepada tujung saja. Tujung maju kita bahas. Tujungon purni sero haroro na. Una deh. Oke. Asa boy dibotok kadongan. Dek. Alaya lani neng pe adoin namang Simanjuntak boy damang ditinggal ho namang rumah mangdang palaboha. Melati perjolo dia mang Simanjuntak dah ngaro turum ton mengedukasi untuk seluruh peserta mak termasuk saya sendiri. Oke. Alana, buti Iya. setiap binita. Ay anong gumadokon ulos tujung inda. Ale, buru tujung ko gabi di harpeon, di uloson. Tapi sebenarnya belum binoto tujungon. Bukod do, di kijang ni ulu. Har bahasa patang ini, no gabi dokon pajahat. Di atas kepala. Nah, di atas kepala. Isi maju Atas songoni mah. Ay mau ijeng diulut ton. Oke. Jadi Pariot. ulus tujuh Pariot. asehu jaha soti amang. Jadi ulus tujuh baca baik-baik asa binoto madok. Oke. Ulus tujung adalah kain tradisional Batak Toba yang disampirkan di kepala atau disebut dengan tujung sebagai simbol kesedihan dan duka cita mendalam diberikan kepada suami atau istri yang meninggal oleh pasangannya. Oke, fungsinya sebagai simbol duka cita, perlindungan dan penghormatan bagi pasangan yang ditinggalkan. Kemudian penggunaannya disampirkan di atas kepala terutama saat prosesi adat pemakaman. Yang ketiga, pemberian diberikan oleh hula-hula atau orang tua atau saudara laki-laki si istri kepada menantu atau suami yang ditinggal wafat istrinya atau sebaliknya. Ya, kemudian untuk maknanya menunjukkan rasa kehilangan atau hohom atau sedih ya dalam mengukuhkan status sosial baru bagi orang yang ditinggalkan. Jadi ulos tujung membedakan antara pasangan yang ditinggal mati atau menggunakan ulos tujung atau biasa ada juga tadi disebut sebagai sape tua ya dengan jenazah itu sendiri. Jadi itu biasanya disebut sebagai ulos saput. Jadi beda ini emang inang memang beda namanya ya. Oke. Ada mungkin sebentar, naku ka perserta naning naik hola dua kursi tamang na kosong. Pemada. So ni mah pengertian ni si ulos tujung. Ada musang tanggapan siya namang Sandok Sotar. Sautek jonakin hos. Ya. Patangi-tangi padohan ni hosi. Ulos sapitwe nakin tarsondiro nakin pajahaw ni hosi. Ulos sapitwe. Molo ulos sape tu ay Nagabisa po dudok kon hos nakin.
Ulos tujung membedakan antara pasangan yang ditinggal mati yang biasanya menggunakan ulos tujung atau sape tua dengan jenazah itu sendiri menggunakan ulos saput. Itu biasanya ulosnya disebut dipakai untuk orang yang meninggal saruma tua untuk si yang ditinggalkan. Sementara yang meninggalkan itu memakai ulos saput seperti itu, Amang. Iya, pas. Pas, Amang? Pas. Oke. Jadi ima Jadi pengertian sotek nakin alana ita bicara topik ta ulus tujung. Ya. Hai sesuai di perniulaon ni adat. Ulus tujungon atak ni dia do. Di gua ada ulus tujung gimana? Nakin arung dua kan. Sampai tua, do tujung itu diperuntukkan untuk yang masih hidup dan berhadapan dengan orang yang meninggalkan dia selamanya. Tujungnya sampai tua. Jadi kok ada dua? Kan ini pertanyaan. Nah, tujung untuk yang seperti apa dinamain tujung sampai tua? Mau nakin ngasar matua berarti mau tujungon sari matua matera. Ate buah ama kita tangkapan manggil suwa mang si Bluer Manalu. Dilema partikian tu Bapak Blue Hairs. Buat tanggapannya, Bang. Buana ke suku-suku na sa tebi jo mang. Molo ulus tujungon atak idia do perniulaun adat do ni roha asa di kuare tujung. Saat tu nasari matua mang, saat tu nasari matua. Molo sa rumah tua ulus sape tua nama dijaloi. Yang ulus tujung be. Bukan nama de. Ido. Iya. Jadi taringot on sa tabi mak sa gajang bema ako murta. Ala na sa topik unakin ulus tujung on erat kaitannya dengan kematian. Jadi nama nukum maju lau di tengah-tengah molo perniulaun adat sarimatua molo na huboto hami guarniat dihita lak batak akan nama rujungolu dimulai Mei sian tilaha Mei molo tilaha ora sampai somar haso terwana di guari mati laha na huboto hami agepe dul lima tui bana dakar pemarsa soton tetap do tilaha alai molodung marumah tangga ibana on diguari ma kategorina mate makar on gok ma persinon mate makar no diro nama tepas tataring do nama tipul ulu do nama tipunu itu dicakup dalam kata mate makar. Emana hu atu si hami amang nakboto mengiru tanggapan may iba. Sahotik di hala amang nakin toko kamu molo hata tilahai padohan dui. Padohan ni namar si tahun ni natilahaon amat taido. Molo di namatei macam do amang. Adong do komunek molo mati do didoli. Mati ay namu adong go guar di si habata kota. Molo do didoli de mana idok mai mati ponggol. Molo anak boru do idok mai mati hatung ganeon. Adong do padohani. Padohan di tuna mati. Alana molo hata tilahaon tu bapak na di tuna tua na di natilahaon ni. Tuna mati odo. Ita fokus na mati ahado. Na ijulut tau na contohna na te baru pun. Molo hata natilahaon ni tu na tua na dui. Molo tuna mati on adong do padohan. Tersongon do. Iya, sautik molo sona menanggapi amang. Tilahaon ima huna tua tidak danaki. Na tutuana tilahaon mak. Jadi molo sona mandokon tilahaon. Jadi hudak danak nama rujungului ima dasi di kor tilaha. Tilaha madak danaki tilahaon mak na tutuana. Tidak danaki mati si hadiara dot tongkor na molo dia danaki. Si hadiara. Tidak danak nama. Iya, molo buru-buru di mana mati hatung ganeon. Tidak danaki.
tuna tua na sarupa mai sudi na tila hau magwarra atari na waktu si ada kuota na sala na waktu si daba bodi tabaya kadongan. Iya, jadi nama ngudut Mei. Mate haida di darat do namunakin na bawa Mate si hadiaran. mate si hadiaran. Jadi otomatis mulai sodang merdalan ada be ade. Darung makaya itu. Daung amang daung. Iya. Jadi masuk mebana ngamar hasahotan. Amar hasahotan. Marana merburu gabi mak ale sopot dope akan ada naki. On di Guarimon setuju do tanggapi abang majolo masona madokon mate makkar mon molo na inai do marujung uli bana idok ma molo bahasa na sama lebih nege mato pasta taring molo na mate idok na ba Ponggolulu. ponggolulu Allah Ginang merdak jadi, danak. merdak danak Lai molo sarong do pedak danak sama sekali. Idok mai mate purpur. mate purpura deh. Alai molo ngarong do HP hola boru do pe. Idok mai mate punu. Alai hola boru do pe tuguna danganong bawa. Mate punu mapat doang. Jadi molo torsoni mah terjadi amang mate makkar marohonon kan kategorinya mate makkar sudah ini. Filosofinya pasti dok makkar. Memang molo dana dope geleng dope dana ki. Labu hapen na toho di hatane ido oke mate makkar memang makkar mah dana ki. Nah, jadi molo Biasanya panggung didok daun, mai sak mardum. Asa atau Sasak di mardum. paham ya kadong iya. Iya, sebata mau lo bahasa di Parada tuh dia emang sasak mardum mungkin setabi akan diturun mungkin dengan orang apa lagi buat terpe sasak mardumon terus dia lepatan nak. Jadi mau lo sang pernila maju lamang mate makkar. Mau lo sang pernilaun adat di son manang panggorau mak. Merdela dua adat di son manang tergora do kapar tuturan di son. Ate Aku tahu Bodi Kiko alusi. Apa? Bodi alusi kadongan hutabay penong. Oke. Iya. Jadi Budi ala na umerenggo songon na mulai nganto sulion sebenarnya na maciptaw tito ko na kita bata ko. Was Hai teman-teman Relator Watak Unik dimanapun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Relator Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.